इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम व इन यख्ज़ुलकुम फमन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादिह व अलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-मऊनतु तअती अला क़द्रिल मऊना औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। मोहतरम दोस्तों, बुजुर्ग और भाइयों, जो कुछ पहले हुआ वो भी अल्लाह के करने से हुआ और जो कुछ हो रहा है वो अल्लाह के करने से ही होता है और आइंदा भी जो कुछ होगा अल्लाह के करने से होगा। इंसान का इसमें कोई दखल नहीं है। अल्लाह ही अपनी कुदरत से सब कुछ करते हैं, उसी ने अपनी कुदरत से सब कुछ किया है और आइंदा जो कुछ करेगा वो अपनी कुदरत से करेगा। Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, Efendi buyurdular ki, şimdiye kadar ne olduysa Allah Celle Celaluhu'dan oldu. Şimdi ne oluyorsa yine Allah Celle Celaluhu'dan oluyor. Bundan sonra ne olacaksa yine Allah Celle Celaluhu'dan olacak. Mahlukatın, insanın, bizim bunda hiçbir müdahalemiz yok. Allah Celle Celaluhu şimdiye kadar kendi kudretiyle yaptı, yarattı. Bundan sonra da ne olacaksa onu Allah Celle Celaluhu kendi kudretiyle yapacak. अल्लाह ही ने इस दीन को दुनिया में ज़िंदा फरमाया और इसी दीन हक़ को दुनिया में गालिब फरमाया और आज भी अल्लाह ही इस दीन की हिफाजत कर रहा है और इसने इस दीन की हिफाजत करने का कुरान पाक में वादा किया है। करने वाले वही हैं सब कुछ, लेकिन अपने बंदों को नवाजने के लिए उसने अपने बंदों को मेहनत का मुकल्लफ बनाया है। हमारी मेहनत का अल्लाह मोहताज नहीं है। हाँ, वो तो अपनी कुदरत से सब कुछ करता है, लेकिन अपने बंदों को नवाजने के लिए उसने अपने बंदों के ज़िम्मे मेहनत की है कि मेरे बंदे मेहनत करेंगे, इसके नतीजे में मैं अपने बंदों को हिदायत दूंगा, लेकिन इनकी मेहनत के बदले को मैं आखिरत में अपनी शान दूंगा। Buyurdular ki, dini insanlara gönderen Allah Celle Celaluhu, dini hayatlarda tutan, hayatlara getiren Allah Celle Celaluhu'dur. Yani insanların din çalışmasına Allah Celle Celaluhu'nun ihtiyacı yok. Allah Celle Celaluhu insanları din için çalıştırıyor, mükellef kılıyor ki ta ki insanlar kulları kurtulsun için, kullarına kurtuluş vermesi için Allah Celle Celaluhu kullarını din çalışmasıyla mükellef kılmıştır. Yoksa hidayet veren Allah Celle Celaluhu'dur. Kullarının din çalışması yapmasına Allah Celle Celaluhu'nun ihtiyacı yoktur. Eğer insan din çalışmasını yaparsa, din için fedakarlık ortaya koyarsa, Allah Celle Celaluhu hidayeti Allah verecek. Sebep yaptı bunu. Hidayet Allah verecek. Fakat ahirette bu hidayet vermesinin karşılığını da Allah Celle Celaluhu kullarına ecir olarak, mükafat olarak verecek. Siz çalıştınız, bak bu insanlar hidayet buldu diye. Ama hidayeti veren yine Allah Celle Celaluhu'dur. Allah हमारी मेहनत का मोहताज नहीं है। Allah bizim çalışmalarımıza muhtaç değildir. वो तो अपनी कुदरत से जिसे चाहे हिदायत दे दे। O kendi kudretiyle kime isterse hidayet verir. लेकिन हमें मेहनत करने का हुक्म क्यों दिया है? ताकि वो हमें अपनी शान नवाजे। Peki bize çalışmak için niye söyledi, emretti? Ta ki o kendi şanıyla bizi mükafatlandırmak için. अल्लाह के प्यारे नबी ने ये बात फरमाई है कि निस्बत खुदावंदी पर जो बंदे अल्लाह की राह में तकलीफ़ें उठाते हैं और अल्लाह की राह में मेहनत करते करते अपनी जानें दे देते हैं, अल्लाह ताला शानो इन बंदों को अपनी शान के मुताबिक नवाजेंगे और इन्हें आखिरत में वो दर्जात देंगे कि जिन दर्जात को
और लोग नहीं पहुंच सकेंगे। अल्लाह ताला शानुहु ने कुरान पाक में जो ये फरमाया है, अल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू फ़ी सबीलिल्लाहि बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम आज़मु दरजतन इंदल्लाह, आज़मु दरजतन इंदल्लाह वल्लाहु इंदहु अजुन अज़ीम। तो आज़मु दरजा, कितना अजीम दरजा है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। Buyurdu ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Buyurdu ki bir insan, bir kul ki Allah Celle Celaluhu, Allah için Allah yolunda fedakarlık yapıyor ve fedakarlık yapa yapa, mücahede yapa yapa canını veriyor. Allah Celle Celaluhu kıyamet günü kendi şanına uygun bir şekilde ona ecir ve mükafatlar verecek. Ve öyle mi mükafat verecek ki, öyle mükafatlar verecek ki hiç kimse o mükafatlara ulaşamayacak, o derecelere ulaşamayacak. Allah'ın dini için çalışan insanlara verecek olan bu mükafatlar çok büyük olacak. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. O kimseler ki iman ettiler, hicret ettiler, mücahede ettiler Allah yolunda. Allah Celle Celaluhu indinde onlar için çok büyük dereceler var. A'zamu derece diyor Allah Celle Celaluhu. A'zamu derece. En büyük dereceleri Allah ona verecek. Buyurdu ki Efendi, buyurdu ki onun büyüklüğü ne kadar? Buyurdu ki onu Allah Celle Celaluhu'dan başka hiç kimse bilmiyor. अब आज़म वो जितना अजीम है, वो जितना बड़ा है, उसकी शान के मुताबिक आज़म है, वो हमारे एतबार से नहीं। Azam yani en büyük demek, o ne kadar büyükse, onun şanı ne kadar büyükse o kendi şanına göre büyük ve verecek. Bizim şanımıza göre değil. इसलिए मेरे भाई मेरे अजीज़ो, बड़े खुश नसीब अल्लाह के बंदे हैं जिन्हें अल्लाह अपने नबी वाली मेहनत के लिए तौफीक अता फरमावें और उनकी जान और माल को इस अजीम मेहनत में इन्हें लगाना नसीब फरमा दे। ये बड़े खुश नसीब इंसान है। Buyurdu ki o insan ki ne kadar kısmetli, ne kadar nasipli insan ki kendisine Allah Celle Celaluhu din çalışmasını nasip etti. Kendi yolunda bulunmayı nasip etti. Yani o insanlar çok nasipli, çok kısmetli insanlardır Allah indinde. अल्लाह के प्यारे नबी ने एक बात फरमाई है, मनाहिया सुन्नती फ़क़द अहब्बनी वमन अहब्बनी कान माई फिल जन्ना। Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi buyurdu. Kim benim sünnetimi ihya ederse fotoğraf çekmeyelim. Fotoğraf çekmeyelim. इन्हें रोको, वो देखो वो लाल बत्ती से लगा रहा है। Ha bakın इस तरफ मेरी उंगली देखो। bak bu tarafta olan kardeş kimse o fotoğraf çekmesin. Daha dün de burada izah edildi. Buna ihtimam gösterelim inşallah. Kameraya almayalım. Buyurdu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim benim bir sünnetimi ihya ederse o beni sevmiş olur. Ve kim beni sevdiyse o cennette benimle beraber olacak. अल्लाह के नबी की मैयत नसीब होगी। Allah'ın peygamberiyle birlikte olmak nasip olacak ona. ये मामूली चीज़ है Bu basit bir şey mi yani? कि अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के साथ हमारा हश्र हो। Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en sevgilisiyle birlikte haşr olmak ne kadar büyük bir şey. इसलिए मेरे भाइयों, हम इस मेहनत की कदर करें और इस मेहनत में कुर्बानी में अपने आप को आगे बढ़ाएं और इस दुनिया को इस निस्बत खुदावंदी पर जितना कुर्बान करेंगे अल्लाह इस दुनिया को हमारे कदमों में डालेगा और आखिरत में बड़े बड़े दर्जात अता फरमावेगा। Onun için bizler Allah yolunda, Allah'ın dini için fedakarlıklarımızı arttıralım. Devamlı ileri gidelim. Kim Allah için, Allah yolunda fedakarlığını arttıracak, fedakarlıkla yürüyecek. Buyurdu ki Allah Celle Celaluhu dünyayı onun ayaklarına getirecek. देखो अल्लाह बड़े करीम है। अल्लाह ने अपने बंदों के जिम्मे बहुत थोड़ी जिम्मेदारी रखी है, बाकी वो अपनी कुदरत से सब कुछ करता है। Buyurdu ki Allah Celle Celaluhu öyle kerim zat ki insanların zimmetine böyle çok küçük şeyler verdi yani görev olarak çok az ve çok küçük şeyler verdi. Geri kalan her şeyi Allah kendi kudretiyle yapıyor zaten. करते सब कुछ वही हैं और अपने बंदों से कहते हैं तुमने किया। Her şeyi o yapıyor.
Fakat kullarına diyor ki siz yaptınız. बड़े करीम है। Ne kadar kerim ve cömert bir zat. आदमी को औलाद चाहिए, औलाद के लिए क्या करना पड़ता है? इसे निकाह करना पड़ता है, शादी करनी पड़ती है, अपनी बीवी से अपना ताल्लुक करना पड़ता है, बाकी सब कुछ कौन करता है? Buyurdu ki bir insan Allah Celle Celaluhu insanlara çocuk veriyor, evlat veriyor. Peki anne baba insanlar evlat için ne yapıyorlar yani? Nikah yapıyorlar, evleniyorlar, ondan sonra beraber oluyorlar. Diğer bütün her şey Allah Celle Celaluhu'nun elinde. कौन करता है? Kim yapıyor? बच्चे को कौन बनाता है? Yani çocuğu yaradan kim? आंखें कौन देता है? हाथ कौन देता है? पैर कौन देता है? gözü उसे kim उसे उसे जिंदगी कौन देता है? सब वही करता है। Gözü kim veriyor ona? Ona kulağı kim veriyor? Eli kim veriyor? Ona hayat kim veriyor? Her şeyi o kendisi yapıyor Allah Celle Celaluhu. ऐसे ही इंसान को खाना चाहिए जिंदगी के लिए, तो खाने के लिए खेती है। तो खेती में इंसान क्या करता है? जमीन को जरा सा जमीन को जोत कर उसमें दाना डाल देता है। इतना इसका काम है, बाकी सब कुछ वही करता है। İnsan yemek için ne yapıyor? Onun tarlada tarlada çalışılması gerekiyor. Peki insan ne yapıyor toprakta, tarlada? Onu biraz sürdükten sonra ona birkaç tohum atıyor. O kadar. Ondan sonrasını her şeyi Allah Celle Celaluhu yaratıyor. ऐसे में दोस्तों हादी बरहक अल्लाह की ज़ात है, वही हिदायत देता है, और जिसको हिदायत देने का इरादा कर ले वो कहीं नहीं जा सकता, वो हिदायत पर आगे रहेगा मेरे भाइयों। लेकिन हमें और आपको ज़रिए और बहाने के तौर पर अल्लाह इस्तेमाल करता है। थोड़ा सा हमारा काम क्या? भाइयों के पास जाना, खुशामद करना, अल्लाह के दीन की दावत देना, मेहनत करना, ये हमारे ज़िम्मे है, बाकी सब उसने अपने ज़िम्मे ले रखा है। Buyurdu ki asıl hidayet veren Allah Celle Celaluhu'dur. Hidayeti veren Allah'tır. Kime Allah Celle Celaluhu hidayet verecekse o muhakkak hidayet bulacaktır. Onun önüne hiç kimse geçemez. Hidayeti Allah veriyor. Ama aynı diğer şeyler gibi kullarına bir takım görevler vermiş. Bizim görevimiz nedir? Gidip Allah'ın kullarının yanına, insanların yanına gidip onlara hikmetle, güzellikle onlara anlatmak, onlara rica etmek, ziyaretler, mülakatlar yapmak, bu kadar. Ama onun hayatının değişmesi, onun hidayet bulması o Allah Celle Celaluhu'nun elinde. आप साहबा की सीरत को उठा के देखिए, ऐसे लोग जिन्होंने कस्में खा ली थी कि हम समंदर में कूद के मर जाएंगे, लेकिन हम इस्लाम में दाखिल नहीं होंगे, ऐसे इंसानों को अल्लाह ने हिदायत दी है। Sahabe-i kiramın hayatına, onun siretine, onların siretine baktığınız zaman öyle insanlar vardı ki biz hidayet bulmayacağız, biz İslam'a girmeyeceğiz, biz Müslüman olmayacağız, biz denizlere atlarız, kendimizi boğarız ama asla bu İslam'a girmeyiz dediler. Ama Allah Celle Celaluhu onlara hidayet vermeye karar verdi, onlar hidayet buldular. इकरमा इब्न अबी जहल मक्का छोड़कर यमन की तरफ भाग गए कि मुझे इस्लाम में दाखिल नहीं होना, भागे हैं और भागकर समंदर तक पहुंच गए, कश्ती में सवार हो गए हैं। लेकिन अल्लाह ताला शानों ने चाहा कि हमें इकरमा को हिदायत देनी है, तो मेरे भाइयों इकरमा की बीवी हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में आई और हुजूर से कहा, हुजूर कौम का सरदार भाग गया है, अगर आप उसे अमन दे दें तो मैं जाकर ले आऊँ। अल्लाह के प्यारे नबी ने कहा, अच्छी बात है, मैंने इकरमा को अमन दे दिया, तुम जाओ ले आओ। तो इकरमा की बीवी यहाँ से चली, मक्का मुकर्रमा से अकेली चली, अपने ग़ुलाम के साथ चली, सफ़र करके जा रही है और समंदर के किनारे पर पहुँची है। इकरमा कश्ती में बैठकर यमन की तरफ रवाना हो रहे हैं और कश्ती भंवर में आ रही है, कश्ती भंवर में आ रही है और कश्ती का मल्लाह कहता है, अखलिसो अखलिसो, अरे ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो। तो इकरमा कह रहे हैं, अरे जिस कलमे से मैं भाग के आ रहा हूँ वही कलमा फिर पढ़ने को तू कह रहा है। इतना में इकरमा की बीवी किनारे पर पहुँच गई और आवाज़ दे रही, अरे इकरमा, ओ इकरमा, आजा, वापस आजा, मैंने तेरे लिए अल्लाह के नबी से अमन ले लिया है। इकरमा भागे वापस आए और मक्का मुकर्रमा में आकर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़कर ईमान में दाखिल हुए और ईमान में दाखिल होकर अल्लाह के दीन के खातिर वो कुर्बानी दी और अल्लाह के नबी के पास एक बात कही, हुजूर अब तक मैंने अपनी जान और माल को
आपके खिलाफ मैंने लगाया था, आज से अहद करता हूँ अब जान और माल आपके दीन के खातिर लगाऊंगा। और इतना हुआ कि जान तक अपनी दे दी, अपने पूरे खानदान को अल्लाह के दीन के लिए कुर्बान किया। एक लड़का और एक लड़की बचे जिनकी शादी उमर फारूक ने बाद में कर दी, इससे उनकी नस्ल चली, वरना 80 का घराना पूरा का पूरा अल्लाह की राह में शहीद हुआ है। Buyurdular ki sahabe-i kiramdan İkrime bin Ebu Cehil radıyallahu anh buyurdu ki o da yemin etmişti ki ben İslam'a girmeyeceğim. Mekke'nin fethinden sonra Mekke'yi bıraktı, kaçtı. Kaçtı gitti. Geldi bir denizin kenarına, orada bir gemiye bindi. Veya bir kayaya bindi, bir tekneye bindi, gidiyordu. Abi insanlar İslam'a girerken İkrime radıyallahu anh'ın hanımı geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Dedi ki ya Resulallah, dedi ki bu kavmin serdarı kaçtı. Yok o. Eğer sen ona eman verirsen ben onu gidip çağırıp getiririm buraya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki tamam ben ona eman verdim. O İslam'a girmeyeceğim diye kaçan insanın peşinden Allah Celle Celaluhu için tertip yapıyor. Hanımı gitti onun peşinden, Mekke'den başladı onun peşine gitmeye. Tam yanında onun kölesi vardı, beraber gittiler. Ne zaman ki o denizin kıyısına geldiler, o da bir gemiye binmiş gidiyordu. O anda bir girdaba yakalandılar. Bir girdaba yakalandılar. O gemiyi kullanan kişi dedi ki La ilahe illallah söyle, la ilahe illallah söyle. O baktı ki ya ben bu kelimeden kaçıyordum. Geminin içinde, denizin ortasında mı bana bu şimdi yine mi gelip buldu beni bu? O anda kıyıdan da ona işaret etti hanımı. Dedi ki gel. Dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den senin için eman aldım. O bunu duyunca geri baktı ki kaçış yok bir yere. Gemide de bu kelime bana söyleniyor. Kıyıdan da bu kelime söyleniyor. Geri geldi. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gittiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gidince girer girmez içeriye kelime-i şehadet getirdi. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Ondan sonra İslam'a girdi ve buyurdu ki ya Resulallah şimdiye kadar ben bütün malımı, canımı, gücümü, takatımı İslam'ın hilafına kullanmıştım. İslam'ın karşısında kullanmıştım. Ama bundan sonra benim her şeyim İslam için, din için kullanılacak. Ve ben buna söz veriyorum, ben buna ahd ediyorum. Allah Celle Celaluhu ona öyle hidayet verdi. Sonra Hazreti İkrime radıyallahu anh öyle fedakarlıklarda bulundu ki, buyurdu ki onun yani sülalesi, onun akrabalarından hepsi, sadece kendisi değil, hepsi Allah yolunda şehit oldu. Buyurdu ki 80 tane hane vardı. Hepsi Allah yolunda şehit oldu. Sadece onun bir oğlu ve bir kızı kaldı ki onun kızını da buyurdu Ömer Faruk radıyallahu anh onun nikahını kıydırmıştı. Onu nikahlamıştı. Ondan onun nesli devam etti. Yoksa buyurdu ki hem kendisi hem de bütün sülalesini, bütün kavmini Allah yolunda feda etti. Kendisi Allah yolunda şehit oldu. Yani Allah hidayetten kaçan bir insan, Allah karar verecekse, Allah karar verirse ona nerede olsun hidayet verecektir muhakkak. Allah'ın elinde. हिदायत देने वाले अल्लाह हैं। Hidayeti veren Allah'tır. हमारे और दुनिया के इंसानों के दिल ना हमारे हाथ में ना उनके हाथ में, अल्लाह के हाथ में है। Ne bizim elimizde ne de dünyada hiçbir insanın elinde değildir. Hidayetin verilmesi, hidayetin alınması Allah'ın elindedir sadece. अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया है इंसानों के दिल अल्लाह की दो गलियों के दरमियान में है, जैसे चाहे उलट पलट करता रहता है। Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki insanların kalbi Allah Celle Celaluhu'nun iki parmağın arasındadır. İstediği yere onları çevirebilir. इसलिए हम किसी मुसलमान को हकीर न समझें İsliye biz hiçbir Müslümanı hakir görmeyelim. और किसी मुसलमान के बारे में मायूस न हो। Ve hiçbir Müslüman hakkında ümitsiz de olmayalım. हम तो अपनी मेहनत करेंगे और अल्लाह से उम्मीद करेंगे। Onun için biz kendi çalışmamızı yapacağız ve Allah'tan ümit edeceğiz. अगर हमने अपनी मेहनत को कर लिया और वो मेहनत अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई तो अल्लाह जब फैसला करेगा तो रात को शराब की हालत में सोने वाला मुसलमान सुबह को तौबा करके खुदा की तरफ आने वाला बनेगा। Buyurdu ki eğer biz çalışmamızı yaparsak ve Allah'tan bunu istersek ve Allah Celle Celaluhu da bu mihneti, bu çalışmayı kabul
ederse o zaman Allah Celle Celaluhu öyle hidayet veriyor ki gece içki ve şarap masasında olan Müslüman insan sabah bakmışsınız ki o Allah tarafına gelmiş, o cami tarafına gelmiş, bizden daha öne geçmiş. इसलिए मेरे भाइयों, हमारे बस में हम करेंगे, बाकी अल्लाह अपनी कुदरत से उसके बस में जो वो करेगा. Buyurdu ki bizim elimizde ne varsa biz onu yapalım. Yetkimizde olanı biz yapalım. Allah da ondan sonra kendi yetkisinde olanları kullanacak. हदीस में आता है, बंदा जब अल्लाह के साथ किसी चीज का फैसला करता है सच्चाई के साथ, तो अल्लाह उसे अपनी कुदरत से सच्चा कर दिखाते हैं. Buyurdu ki hadis-i şerifte buyuruyor ki bir insan, bir kul Allah'ına, Rabbine güvenerek bir şeye karar verirse, onu isterse Allah Celle Celaluhu o kulunu doğruluyor. Yani onun istediğini yerine getiriyor. हजरत जी रहमत फरमाया करते थे, देरी अल्लाह की तरफ से नहीं है, देरी हमारी तरफ से है. ताखीर ताखीर. Tahir değil. Buyurdu ki Mevlana İnamul Hasan rahmetullahi aleyh buyururdu ki हजरत माँ यूसुफ Mevlana Yusuf Efendi rahmetullahi aleyh buyururdu ki gecikme Allah tarafından değil, gecikme bizim tarafımızdan. हिदायत के आने में देरी हमारी तरफ से, अल्लाह की तरफ से नहीं है. Hidayetin gelmesindeki gecikme Allah tarafından değil, o bizim tarafımızdan. फरमाते थे, अल्लाह के यहाँ जो कुर्बानी मतलूब है, वो कुर्बानी अगर हम दे देंगे, आसमान से फैसला आ जाएगा. Buyurduk Allah indinde matlub olan, istenen fedakarlık yerine geldiği zaman Allah Celle Celaluhu tarafından karar verilecektir. इसलिए मेरे भाइयों, तय करो, अल्लाह के दीन के तकाज़ों पर हर हाल में कुर्बानी देनी है. Onun için biz karar verelim ki Allah Celle Celaluhu dinin takaza ve ihtiyaçları için biz her halükarda fedakarlık yapacağız diye karar verelim. करोगे? Yapacak mıyız? हाँ, दिल पर लो, दिल पर. Onu kalbimize alalım, kalpten karar verelim. ये नहीं, ये Sadece dilden değil, kalpten olsun bu. अल्लाह दिल को देखेगा, Allah şöyle kalplere bakıyor. क्या फैसला किया है. Ne karar verdi bu şimdi? जो फैसला किया होगा उसके मुताबिक वो फैसला करेगा. Nasıl karar verdiyse kul, ona göre Allah karar veriyor. हम अपने दिल का फैसला जब यहाँ कर लेंगे और अल्लाह हमारे दिलों का फैसला देखेगा, तो वो आसमान से फैसला करेगा, और वो जब फैसला करेगा तो दुनिया में हिदायत आम हो जाएगी. Buyurdu ki eğer bizler kalplerden karar verirsek Allah bizim kalplerimize bakacak. O zaman göklerden de o bizim kalplerimize kararlar gibi karar inecek. O zaman dünyada o zaman ne olur? Hidayet gelecek dünyaya. ये जो अजाइम कराए जाते हैं, क्या मतलब है? कुछ फैसला करो. Buyurdu ki bu azayim yaptırıyoruz. Azayim niyetler yaptırıyoruz. Halk olarak yazılıyor. Bunlar ne için? Kalpten karar vermek için. और अजाइम के माने अपनी ज़ात को देख कर अजाइम न करो, अल्लाह की ज़ात पर निगाह करके अजाइम करो. Buyuruyor ki azayim demek ne demek? Niyet etmek, azmetmek. Kendi zatımıza, halimize bakarak niyet etmek demek değildir. Allah'ın zatına, Allah'ın kudretine bakarak azmetmek, niyet etmek demektir. हमारे हाथ में कुछ नहीं है. Bizim elimizde hiçbir şey yok. हम तो कमज़ोर हैं. Biz zayıfız zaten. हम तो एक कदम उठाने में अल्लाह के मोहताज हैं. Biz adım atmada Allah'a muhtacız. लेकिन अल्लाह बड़ी कुदरत वाला है, Ama Allah büyük kudret sahibi. और उसकी कुदरत हर चीज़ पर है. Ve onun kudreti her şeye kafidir. और अल्लाह से इरादा कराने के लिए हमारे पास दो चीज़ें हैं. हम दिन में कुर्बानी देकर अल्लाह के बंदों और मखलूक के पास जाकर खुशामद करें, अल्लाह के लिए उनकी खुशामद करें, इनकी थोड़ी में हाथ डालें और इन्हें अल्लाह की तरफ लाने की कोशिश करें, और रात को अल्लाह के सामने रोना शुरू करें. ए अल्लाह, मसला तेरे हाथ में है, दिलों पर तेरा कब्ज़ा है, तू दिलों को फेरेगा तो फिर जाएंगे. इंसानों के दिलों को अपनी तरफ तू फेर दे. बस मेरे दोस्तों, जब ये दो काम हमने कर लिए और अल्लाह के यहाँ कबूल हुए, आसमान से हिदायत का फैसला आकर हम और आप अपनी आंखों से देखेंगे कि कल को एक इंसान कहाँ ज़िंदगी गुजार रहा था, आज इसकी ज़िंदगी का हाल क्या है. Buyurdu ki hidayet Allah'ın elinde. Peki Allah'tan bunun kararını verdirmek için bizim iki şey yapmamız gerekiyor. İki şey olduğu zaman Allah onun kararını veriyor. Birincisi, biz insanların yanına gideceğiz. İnsanları izah edeceğiz. İnsanlara anlatacağız. Onlara güzellikle, onlara rica ederek, güzel ahlakla onlara muamele edeceğiz ki ta ki o Allah Celle Celaluhu bu mihneti kabul etsin. İkincisi de
biz geceleri kalkıp Allah'tan isteyeceğiz. Yapmış olduğumuz işleri bizden olmadığını, Ya Rabbi senin tevfikinin oldu, Ya Rabbi sen verdin, sen nasip ettin diyerek insanların hidayetini isteyeceğiz. Böyle yaptığımız, bu iki şey yaptığımız zaman mihnet dendiği şekilde ve geceleri kalkıp dua etmek, Allah'tan kendimizi nefederek, kendimizi hiç sayarak, Allah'tan isteyerek bu iki şeyi yaptığımız zaman bakacağız ki ne kadar insanların hayatları, onlar nerede hayat geçiriyordu, hangi ahval içerisindeydiler, ama bugün onlar öyle bir hale gelmişler ki insan hayret ediyor. Daha önce hiç böyle yani dini anımsatmayan haller içerisindeyken bugün bakmışsınız ki o insanlar öyle bir hale gelmiş ki başkalarının hidayetine sebep oluyorlar. Bu iki şeyi yaptıktan sonra Allah Celle Celaluhu hidayet verecek. Ama bu iki şey bizde olmalı. हमारा हमारे बीवी बच्चों का तमाम के दिल अल्लाह के हाथ में है। अगर हमने अल्लाह के लिए अपने बीवी बच्चों की, अपने ख़ानदानों की, मुसलमानों की, हर फर्द उम्मत की खुशामद ऐसी करें अल्लाह को रहम आ जाए कि मेरा बंदा अब इन बंदों के पास, इनके पास जाकर खुशामद कर रहा है, इसे कुछ नहीं चाहिए, कोई दुनिया मकसद नहीं इसका, मेरी रज़ा के लिए कर रहा है। जिस दिन अल्लाह ने हमारी इस आजिज़ी मिन्नत समाजत को देखकर कबूल कर लिया, उस दिन अल्लाह ताला अपनी रहमत के दरवाजे खोल देगा। Buyurdu ki yani bizlerin elinde bir şey yok. Yani bizim çocuğumuzun kalbi bizim elimizde değil. Onların, bizim mahallemizdeki insanların kalbi bizim elimizde değil. O Allah dileyeceğin elinde. Allah dilerse olacak. Ama biz ne yapacağız? Çoluk çocuğumuza, hanımımıza, komşularımıza, mahallemizdeki insanlara, gittiğimiz insanlara öyle ricada bulunalım ki, öyle onların önünde eğilelim ki, öyle onlara hikmetle, güzellikle onlara anlatalım, söyleyelim ki Allah Celle Celaluhu da bize merhamet etsin. Desin ki yani benim kulum karşına dünyada hiçbir şey beklemeden bu şekilde benim kullarımın yanına gidiyor, onlara rica ediyor, onların karşısında eğiliyor. Onlara karşı zaman zaman belki zelil oluyor. Allah Celle öyle merhamet etsin ki karar versin onların hidayetine. Eğer biz böyle yaptığımız zaman Allah Celle Celaluhu muhakkak karar verecektir onların hidayetine. इसलिए मेरे भाइयों, अज़ाइम में हमारा कितना काम बाकी है वो समझें, कितना काम बाकी है, कितनी मस्जिदों में काम बाकी है, कितनी उम्मत मुस्लिमा के पास जाने की कितनी हमें ज़रूरत है, इसको सामने रखकर हम मेरे दोस्त अज़ाइम करें। कितनी मस्जिदों में हमें 4 महीने के दौरान में हमें कितनी मस्जिदों में हमें काम जिंदा करना है, और हम जहाँ रहते हैं हमारे मोहल्ले के एक एक मुसलमान की मुलाकात और एक एक मुसलमान को दीन की मेहनत में निकालने की फ़िक्र, ये तमाम अज़ाइम करके मेरे दोस्तों अल्लाह पर निगाह करके अज़ाइम करोगे, फिर अल्लाह से कहोगे ऐ अल्लाह हमने तेरे पर निगाह करके अज़ाइम किए हैं, तो हमारी मदद कर और हमारे लिए आसान फरमा दे। तो फिर अल्लाह ताला शानहू इंशाअल्लाह अपनी कुदरत से हमारी मदद फरमा कर तमाम मसाइल आसान करेगा। लिहाजा ये विलायत बैठकर, और मेरे दोस्तों ये हमारे इस्तांबुल के हल्के वाले बैठकर अपने हल्कों में और अपनी विलायत में कितने मुसलमानों के घर हैं, कितनी मस्जिदें हैं, इन सब में काम की शक्ल क्या हो, 3 दिन की जमातें ज़्यादा से ज़्यादा कैसे निकलें, चिल्लों की 4 महीनों की जमातें, मस्तूरात की जमातें, ये तमाम चीज़ें में दोस्तों हम और आप अपने मशवरे से, सलाह मशवरे से अल्लाह पर निगाह करके तय करें, और फिर 4 महीने मेहनत करके इन अज़ाइम को पूरा करने की कोशिश करेंगे, अल्लाह से मांगेंगे, अल्लाह आसान कर देगा। Buyurdular ki onun için bizler şimdi bakalım ki biz önümüzde ne kadar iyi iş var. Ne kadar camilerde işin başlaması lazım. Ne kadar mahallelerde çalışmamız gerekiyor. Daha ne kadar camilere, ne kadar insanlara ulaşmamız gerekiyor. Hepsi şimdi bizim gözümüzün önünde olmalı. Biz bunlara şimdi böyle azaim yaptırıyoruz. Hepsi bizim gözümüzün önünde olmalı. Biz insanların yanına nasıl gidelim, nasıl bir çalışma yapalım, nasıl mülakatlar, nasıl ziyaretler olsun ve ondan sonra gece kalkıp Allah'tan onları istemek. Her şeyi bu şekilde önümüze koyarak bir araya gelip bunları biz fikredelim ve bunlara bizler niyet edelim. Onun için şimdi buyurdular ki şimdi bizler vilayet olarak vilayet olarak böyle ayrılacağız. Ondan sonra İstanbul'daki halkalar da halka olarak ayrılacaklar. Ondan sonra vilayetlerin içerisinde eğer halkalar varsa onlar da yine kendi vilayetlerin içerisinde yan yana halka olarak ayrılsınlar. Ta ki burada şimdi biz bakalım ki bundan sonra biz nasıl çalışabiliriz? Şimdi önümüzdeki 4 aya kadar 4 aylık mı bir şey yapacağız? 4 aylık bizler ne yapabiliriz? Kaç cemaat çıkarabiliriz? Mesela bizler 3 günlük
üç günlük cemaatlerimizi daha fazla nasıl çıkarabiliriz? Hangi camilerde ne kadar iş başlatabiliriz? Allah yolunda ne kadar cemaatler çıkabilir? Biz günlük ne kadar ziyaretler yapabiliriz? Bize verilecek olan azaim konularına göre bizler her birimiz bu konuyu, ama buyurdu ki kendimize bakarak değil, kendi ahvalimize bakarak değil, Allah Celle Celaluhu'nun gücüne bakarak, kudretine bakarak, onun zatına bakarak, Allah'tan dileyerek, Allah'tan bekleyerek, ama kalpten de karar vererek bu azaimleri yapalım inşallah ki, ta ki biz burada hep beraber kendi aramızda beraber olarak her birimiz fikir birliğiyle, her birimizin reyi, meşveresi aynı olacak şekilde bir karar verdik ki biz bu kadar cemaat çıkaracağız, bu kadar üç günlük cemaatler, bu kadar işte dolaşma ve ziyaretler şeklinde her birimiz buna karar verip ve Allah Celle Celaluhu'nun gücüne, onun zatına bakarak bunlara inşallah beraber karar verelim. 4 ay önümüzde ve 4 ay boyunca çalışıp ve Allah'tan bunu isteyerek bunların yerine gelmesi için inşallah bizde böyle niyetler olsun. करोगे Yapacak mıyız inşallah? करोगे İnşallah yapacak mıyız?